Shalom, bendiciones a todos. Bienvenidos a esta nueva emisión grabada este tiempo de quedarse en casa. Entonces, bueno, pues estamos una vez más en esta emisión de Bamidbar en el desierto. Les saluda Yashefe desde Guadalajara, Jalisco, México, confiando que se encuentren pues en el cuidado del nuestro poderoso, el todopoderoso. El tema de hoy es al sonido del shofar. Vamos a recordar juntos lo que significa el shofar, en qué momento se hace, lo que es se usa este instrumento desde la antigüedad, ¿verdad? ¿Y qué representa para nosotros que somos, judíos, hombres de alabanza? ¿Qué significa para nosotros lo que es el sonido del shofar? ¿Qué representa en nuestras vidas? ¿Por qué es tan importante? Y bien, entonces pues vamos a dar inicio con lo que es nuestro tema. Vamos, antes de eso vamos a, pues, les pido guardemos un minuto de silencio en agradecimiento, un símbolo de agradecimiento por la vida, un símbolo de agradecimiento en respeto de nuestro querido hermano Rabbi Elías Lebona. Por pues que él ya ganó la buena batalla que todos anhelamos ganar y estamos en espera, ¿verdad?, de poder llegar a la meta, así como él. Entonces, pues, vamos a guardar un minuto de silencio, toda. Baruch Hashem, toda. Entonces, vamos a iniciar con lo que es nuestro tema, el shofar. Vamos a recordar este shofar, ¿verdad? Sabemos todos que es conocido en la Torah como una trompeta. Entonces, también, pues se le conoce también inclusive como una bocina, como keren o cuerno de carnero o trompeta, ¿verdad? Como veíamos hace un momento. Y pues eso es lo que se usaba hace más de, pues, en los últimos 5,000 años. Eso es lo que se ha estado usando por mandato del Eterno, por precisamente como instrucción, ya que el shofar, aparte de ser un instrumento que nos trae alegría al pueblo, también aparte de eso, pues nos trae lo que es gozo, alboroto, ¿verdad? De hecho, el libro de Amos 3:6 nos está diciendo, suena el cuerno en una ciudad sin que el pueblo se estremezca. Bueno,
la verdad que sabemos nosotros que nosotros somos hombres que somos de la tierra, ¿verdad? Y cuando el Eterno habla, la tierra se estremece. El reino, el shofar, nos representa a lo que es el reino que es Yeshua. Entonces, cuando nosotros tocamos lo que es el shofar, entonces pegamos nuestros labios a lo que es el shofar, pegamos nuestros labios al reino, entonces soplamos, ¿verdad? Soplamos desde el interior nuestro, entonces sale todo el aliento, pero con sonido. Entonces eso es una enseñanza como el Eterno ha querido que nosotros podamos ser partícipes de su reino, anunciando el reino. Entonces, el reino, cuando suena el shofar, pues el sonido es totalmente, pues, estremecedor. A los que son suyos nos alegra el corazón, nos sentimos victoriosos, nos recuerda la fuerza que es Adonai, lo fuerte, lo grandioso. Y a los enemigos, pues al contrario, les provoca pánico, les provoca miedo, confusión. Entonces, de esta manera, nosotros sabemos y recordamos en qué momentos se ha utilizado lo que es precisamente el shofar. El shofar, vamos a recordar de que está hecho, es un shofar que está hecho a base de un cuerno de carnero que es un animal kosher, y este cuerno tiene que ser un cuerno por ser de este tipo de animal, que es rumiante también, es en la parte de adentro del cuerno es una parte blanda. La parte de afuera es dura, ¿verdad? Y la parte de adentro es blanda. Nos está hablando acerca también de lo que es el mismo hombre. Que nosotros somos, podemos parecer duros por fuera y también quizás por dentro también seamos duros, seamos obstinados, seamos rebeldes, que no sí, totalmente una dureza de corazón, ¿verdad? A eso se refiere. Entonces el Eterno quiere que nosotros seamos como los cuernos del carnero que tienen la parte blanda dentro, precisamente porque la parte blanda nos está representando a lo que es nuestro corazón. En la parte intelectual, en la parte del raciocinio, la parte analítica, y es precisamente en este órgano que es el corazón, que son los pensamientos, es nuestro corazón, y de esta manera nosotros estaremos precisamente siendo un corazón de carne, que es lo que el Eterno quiere, ¿verdad? Para poder cumplir precisamente lo que son sus preceptos, sus enseñanzas. De esta manera, el Eterno cambia nuestro corazón, un corazón duro a un corazón de carne, sensible a su voz, ¿verdad? Bien, entonces vamos a continuar. También así nosotros sabemos, ¿verdad?, que el shofar se utilizó también para lo que es la dedicación del templo, no miento, la dedicación de David cuando fue el rey de Israel. Y también en la dedicación de lo que es el templo de Shlomo, primer templo de Shlomo que él hizo, ¿verdad?
también fue utilizado para eso, el sonido del shofar. Entonces, nosotros, pues sí, nos damos cuenta cómo el shofar es para eventos importantes. También el shofar es una señal profética, histórica y mesiánica. ¿Por qué? Porque se usa también para lo que son las fiestas, y las fiestas nosotros sabemos que son eventos que nos señalan tiempos proféticos que van a pasar. Todavía no han pasado, pero van a pasar. Sin embargo, el Eterno nos está dando la enseñanza en lo que es todo eso, para poder ejercitar lo que es nuestro ruaj. ¿Por qué? Porque aunque el sonido del shofar sea físico, escuchamos, ¿verdad?, con nuestro oído físico, también nos toca el ruaj, nuestro espíritu. El shofar va más allá de lo que es lo físico. Entonces, precisamente por eso es muy importante que nosotros, pues sí, recordemos eso, que la trascendencia de lo que es precisamente el shofar. Entonces, tenemos un texto que es Mateo, capítulo 24, versículo 31, y dice: Él enviará a sus ángeles con sonora trompeta y reunirán de los 4 vientos a sus elegidos. Dice, desde un extremo de los cielos hasta el otro. Dice, con sonora trompeta, ¿verdad? Él enviará a sus ángeles con sonora trompeta y reunirá de todo lo extremo de la tierra, va a reunir a los que son sus elegidos. Eso es lo que nos dice su Davar. Entonces nosotros lo creemos que así es. Baruch Hashem, porque el Eterno, todo lo que es Él es maravilloso, y todo lo que Él ha hecho es también de bendición, precisamente para lo que es su pueblo. También recordamos que cuando Yeshua se manifieste en lo que es la fiesta de Yom Teruah, que la fiesta de Yom Teruah nos está hablando acerca de la fiesta de las trompetas. Entonces, cuando el Mashiach se manifieste al sonido de la última trompeta de la fiesta de Yom Teruah, que ya estamos de hecho próximos a celebrar, entonces sabemos nosotros que en una fiesta de Yom Teruah, Yeshua HaMashiach se va a manifestar en su cuerpo, ¿verdad? Y una vez que se manifieste Yeshua, habrá la primera resurrección, que son los justos en Mashiach. Entonces, aquí lo podemos ver nosotros precisamente es el texto de Primera de Corintios 15:52. Vamos a leerlo. Dice, al toque de la trompeta final, pues sonará la trompeta. Los muertos resucitarán incorruptibles y nosotros seremos transformados. Ahora bien, dice Primera de Tesalonicenses 4:16, nos complementa esto y dice, el Señor mismo, a la orden dada por la voz de un arcángel y por la trompeta de Elohim, bajará del cielo. Y los que murieron en Mashiach resucitarán en primer lugar. Entonces, nosotros estamos viendo, ¿verdad?, que cuando se manifieste Yeshua, también van a resucitar los que están en Mashiach, los que durmieron en Mashiach. Tenemos un consuelo nosotros, ¿verdad? Nosotros que conocemos
de su Dabar Kodesh que estamos aprendiendo, nosotros tenemos esperanza. Tenemos la esperanza de lo que es precisamente la resurrección. Aquí nos dice que en la trompeta final, ¿verdad? Se manifiesta Yeshua. Y así también, a la orden dada por la voz de un arcángel y por la trompeta de Elohim, bajará del cielo y los que murieron en Mashiach resucitarán en primer lugar, porque hay una primera resurrección y hay una segunda resurrección. Entonces, tenemos nosotros esa esperanza, ¿verdad? Y nosotros nos fortalecemos en ella, que sabemos que el Eterno es bueno, y sabemos también que el dormir es un sueño, y será en un abrir y cerrar de ojos ese despertar. Entonces, bien, vamos a continuar también recordando precisamente por qué en sí los cuernos, ¿verdad? Los cuernos del carnero. ¿Qué es lo que significa el que sean 2 cuernos, por ejemplo, ¿verdad? Del carnero. Vamos a continuar. Entonces aquí nos dice, recordando, son 2 cuernos de carnero. Bien, vamos a recordar, nos está hablando acerca de la primera venida y la segunda venida. La primera venida ya sabemos nosotros que se manifestó Yeshua en carne, ¿verdad? Pero también así, Yeshua se manifiesta por segunda vez. Sabemos nosotros que Él no viene, ¿verdad? Porque Él ya está con su pueblo. Él nunca se ha ido y nunca se irá. Él permanece con su pueblo. Dijo, yo estoy con vosotros todos los días hasta el fin del mundo. Entonces, nosotros creemos en ello y a eso se refiere. Lo que es la primera venida o más bien la venida, cuando Yeshua, nació en carne, y así también cuando Él se manifestará. Se manifestará en una nube de testigos, ¿verdad? Y entonces verán al que traspasaron. Verán precisamente a lo que es a los santos vencedores, aquellos hombres y mujeres leales que van a manifestar la luz, el amor y el espíritu que es Yeshua, porque nosotros somos el cuerpo de Yeshua, ¿verdad? Recordamos. Y cuando el Mashiach se manifieste, pues no va a ser, ¿cómo se dice? No va a ser toda la Keila su novia, sabemos nosotros, sino solamente los santos vencedores. Por eso es muy importante que nosotros ahorita aprovechemos todo este tiempo para que nosotros podamos correr precisamente a lo que es esa meta de poder ser cercanos y poder nosotros alcanzar esas invitaciones que el Eterno nos ha hecho, ¿verdad? Nosotros primero hemos recibido la invitación de ser siervos, después amigos y después novia, ¿verdad? Que son los santos vencedores. Entonces, el Eterno, por supuesto, quiere que nosotros lleguemos hasta la meta, que lleguemos a ser precisamente esos santos vencedores en Él para la manifestación de su gloria. Bien, entonces vamos a recordar otro elemento, no otro elemento, sino otra de las maravillas que hace el shofar. Cuando nosotros, el pueblo de Yeshua, nosotros tocamos el shofar, entonces es precisamente llamar la atención del Eterno, es
decirle al Eterno, aquí estamos, Señor. Es como comunicarnos con Él, hablarle a Él, hablar, tocarlo, para que Él también nos oiga y nos escuche y nos mire, ¿verdad? Y precisamente recordando, por ejemplo, el ejemplo que sucedió con Josué, cuando él iba a tomar lo que es la ciudad de Jericó, sabíamos que era una ciudad amurallada que tenía bastante seguridad. Y los de Jericó pues estaban de hecho ya prevenidos porque sabían, tenían la noticia de que Israel estaba conquistando todos los pueblos que estaban a su paso. Entonces, de entre ellos iban a ser ellos los que iban a seguir. Entonces ellos pues se jactaban, ¿verdad? Decían, bueno, pues es que estas murallas son tan grandes, estas murallas no se pueden derribar. ¿Qué están pensando los israelitas? O sea, están locos. Y pues la verdad había burla en cuanto a ello. Sin embargo, nosotros podemos recordar en el pasaje de Josué 6:4, ¿verdad? Cómo Josué, primero, por supuesto, estaban 7 sacerdotes que llevaban las 7 trompetas, los 7 shofar, que nos dice la plenitud, ¿verdad? De tocar el reino. Entonces están 7 sacerdotes delante del arca de la alianza, que sabemos que en el arca de la alianza se manifestaba o se manifiesta aún la Shejina de Yahweh. En ese momento se manifestaba físicamente dentro de lo que es el templo, en el lugar Makon Kodesh Kodashim, que es el lugar santísimo. Pero nosotros también sabemos que hoy el arca, el templo, el tabernáculo, ya no está. Ahora es el cuerpo espiritual o el templo espiritual en el cual se manifiesta la Shejina de Yahweh. ¿Y dónde es eso? Es en la casa de Yahweh, en el templo, donde se reúnen dos o tres en mi nombre, donde se reúne la Keilah. En ese lugar es donde se manifiesta la Shejina de Yahweh. Entonces, sin importar dónde estés, lo digo también por los Shalihot que están en otros estados, en otros países, ¿verdad? La Shejina de Yahweh se manifiesta y el Eterno que conoce todo, sabe la situación de cada quien y entonces Él sabe tus circunstancias en estos momentos de distancia, así que no te preocupes. Bien, vamos entonces. Sabemos que ellos estuvieron dando vueltas durante 6 días a lo que es la ciudad de Jericó. Y una vez que llegó el 7º día, entonces fue el momento precisamente de tocar lo que es las trompetas sin cesar, y entonces todos también los que no traían shofar también estuvieron gritando, ¿verdad? Y ¿cómo se llama? En este momento de guerra, ¿verdad? Se manifiesta precisamente el toque del shofar de una manera en particular. Ahorita lo vamos a ver. Entonces, sabemos nosotros que los muros de Jericó fueron derrumbados al sonido del shofar. Entonces, ¿qué nos recuerda esto? De que los problemas pueden ser grandes, las situaciones pueden ser muy difíciles. De repente nos podemos sentir solos, de repente nos podemos sentir desconsolados, sin saber a dónde dirigir la mirada. Pero nos recuerda el Eterno que cuando es más imposible para nosotros, es cuando el Eterno se manifiesta. Y Él se manifiesta de una manera que nosotros nunca nos imaginamos. El pueblo de Israel nunca se imaginó que se iba a abrir el mar delante de ellos. Ellos pensaban que iban a morir.
De igual manera también nosotros en este tiempo actual, tenemos muchas adversidades de diferentes índoles. Sin embargo, el Eterno siempre nos recuerda que para poder conquistar una muralla o cualquier situación, cualquier gigante, nosotros tenemos que dar 6 vueltas en silencio, 6 vueltas en silencio, que es el número 6. Nos representa el hombre, ¿verdad? En silencio, pero en obediencia. Dar 6 vueltas y en la 7ª vuelta tocar el shofar. Tocar el shofar con la intensidad, con todo el ser, confiando en que el Eterno nos dará la victoria. Así lo hizo Israel. Y Israel tuvo la victoria de parte de Adonai. Ellos tomaron Jericó, aun cuando era una ciudad que se consideraba impenetrable. El Eterno le dio la victoria a su pueblo, dirigido por Josué. Entonces, aquí, ¿qué tenía Josué de especial? Que Josué estaba obedeciendo. Estaba obedeciendo al igual que Moshe. Estaba obedeciendo a Yahweh. Y de esta manera el Eterno dio la victoria. Sabemos que el Eterno siempre se mueve en remanentes, porque Él no busca que nosotros nos gloriemos. Él busca gloriarse a sí mismo. Pero precisamente por ello, también siempre Gedeón despidió a todo su ejército y solamente se quedó con 300 hombres. ¿Por qué? Porque así tenía que ser. Tenían que ser pocos para que se manifestara precisamente la gloria del Eterno. En la debilidad se manifiesta la gloria de Yahweh. Y entonces en esos momentos es cuando nosotros podemos recordar quién es Adonai. Podemos nosotros saber que estamos seguros aun cuando parezca lo contrario, que de Él emana todo lo que es, Él es la fuente de todo lo que nosotros necesitamos para nuestra vida y nuestra vida espiritual. Él nos ha dado todo para que nosotros podamos tomar de ello. Somos el cuerpo de Yeshua. El shofar también nos está hablando acerca del poder. Nos representa también la liberación, la salvación. Y pues la verdad es de que, ¿por qué? Porque no nos lo representa, porque nos está representando a mismo Yeshua. Yeshua es el poder, es el poderoso, porque Yeshua es Yahweh. Él es el todopoderoso y Él es el que nos libera. Y Él es el que nos salva y así también Él es el que nos sana. También lo que viene a ser el shofar también se escuchaba, de hecho también se utilizaba para lo que es los sacrificios en el templo. También para eso se utilizaba el shofar. Y también, bueno, nosotros sabemos, ¿verdad?, que cuando Abraham iba a sacrificar a su hijo Isaac, pues él estaba obedeciendo al Eterno. No entendía por qué el Eterno le había pedido eso. Decía, bueno, ¿por qué Adonai me está pidiendo esto? Siendo que él me dijo que mi descendencia iba a ser como las estrellas del cielo, como las arenas de la orilla del mar. Entonces, ¿por qué? No entendía Abraham lo que estaba ocurriendo. Sin embargo, Abraham obedeció. Él dijo, bueno, está bien, el Eterno me está mandando esto, pues yo lo voy a hacer. Estaba ya Abraham con su hijo Isaac
de hecho Isaac le dijo, padre, pues llevamos la leña, pero pues no veo el carnero, ¿verdad? No veo el carnero. Y su padre le dijo, Adonai proveerá, hijo mío. Entonces llegó el momento en que llegaron a la cima del monte donde Abraham iba a ofrecer a su hijo como sacrificio a Adonai. ¿Por qué? Porque así debía así debía de hacerlo Abraham, obedecer al Eterno. Es una prueba bien difícil, ¿verdad? Bastante difícil. Sin embargo, Abraham la pasó. Por eso Abraham fue llamado el padre de la fe, porque él aún cuando no entendía y cuando no veía claro, él a pesar de ello obedeció de una manera espectacular, realmente. Entonces, ahora nosotros sabemos que cuando él estaba ya empuñando lo que es el cuchillo para dar muerte a su hijo, en ese momento se enredó en lo que es un arbusto, lo que era un carnero. Se enredó. Le dijo el ángel de Yahweh, dijo, Abraham, detente, no mates a tu hijo. Fue entonces cuando Abraham volteó y vio que el carnero se había enredado en el arbusto y le dijo el Eterno que tomara ese carnero. Bien dijo Abraham, Adonai proveerá. Y Adonai proveyó. Adonai proveyó lo que se necesitaba, porque ahora nosotros sabemos que el Eterno solamente quería probar su fe de Abraham. Él no quería que Abraham matara a su hijo. El Eterno nunca ha matado de esa manera. Eso lo hacían pues otros lo hacían a otros dioses, a Baales, pero el Eterno nunca lo había hecho, ni nunca lo hará. Sin embargo, Abraham obedeció. Encontró la salvación de su hijo en el momento en que él creyó que iba a quedarse sin su hijo. Él encontró la salvación de su hijo en Yeshua. ¿Por qué? Porque el carnero es una sombra de Yeshua. Entonces, precisamente por eso, nosotros sabemos que es un cuadro profético de Yeshua, que el Eterno sí sacrificó a su Hijo amado, sí sacrificó a su Hijo para podernos dar a nosotros la oportunidad, a los que creyeran en Él, ¿verdad?, de poder ser precisamente sanados, de poder ser liberados, salvos y podernos reconciliar precisamente con el Abacadosh. Esta palabra precisamente es un dato que la palabra shofar significa belleza en hebreo. Y pues la verdad que qué maravilloso que esta palabra nos está hablando acerca de la belleza, porque realmente sí es bello. Bien, vamos entonces a ver lo que son los diferentes toques de shofar. Nosotros sabemos que ya no tenemos que levantar el campamento ni detener el campamento cuando la nube se levanta como en antaño, ¿verdad? Se utiliza precisamente lo que es el toque del shofar para poder reunir al pueblo. ¿Para qué? Para que pudieran
ponerse atentos y listos para poder levantarse, ir en orden, ¿verdad? Los ejércitos para poderse ir en pos de donde el Eterno quería que llegasen a través de la nube. Hoy no lo hacemos ya. Sin embargo, utilizamos otros eventos en los cuales se toca el shofar. Bien, bueno, nosotros sabemos que, por ejemplo, se toca el shofar en lo que es el inicio del año, en el inicio de la luna, ¿verdad? De la luna nueva. Tenemos lo que es las fiestas, Kadosh, ¿verdad? Y así tenemos, bueno, ya ahorita ya tampoco hacemos sacrificios de holocausto. Anteriormente se hacían sacrificios de holocausto. Y una vez que se iban a hacer ya lo que es el sacrificio del holocausto, se tocaba el shofar. Entonces por eso es como, sí, un tipo celebración lo que nos hace el shofar, y por eso se toca en los eventos importantes. Bien, nosotros, por ejemplo, utilizamos 3 toques de shofar. El primero es tequia. Y el tequia es un sonido que es prolongado, sin interrupción. Este es, por ejemplo, y así hasta donde llega el aliento, ¿verdad? Bien, y también tenemos lo que es el shever, que es un sonido que está fraccionado en 3 partes. Y este sería, por ejemplo, así. Es una idea, ¿eh? No crean que soy buena para esto. Necesito practicar el tocar el shofar. Tenemos luego el terúa, que se toca en múltiples partes. Entonces es algo así, pero es totalmente en múltiples partes. Sí son sonidos cortos, ¿verdad? Que nos están hablando precisamente de diferentes pues eventos, ¿verdad? Aquí lo más importante es que nosotros podamos recordar que el reino de los cielos es Yeshua HaMashiach, y que en ese reino de los cielos es importante que nosotros lo tengamos en nuestros labios, para que podamos nosotros precisamente tocar el shofar y poder llevar el reino a otros. Eso es lo importante. Por eso, desde lo que son nuestros hermanos, Moshe, junto con el pueblo de Israel, nosotros así lo hacíamos. Vamos a recordar Números 10, el cual nos está hablando de esto, y nosotros vamos a confirmarlo aquí. Y dice así. Dice, habló Yahweh a Moshe y le dijo, hazte 2 trompetas, las harás de plata maciza. Te servirán para convocar a la comunidad y dar la señal de mover el campamento. Entonces aquí nosotros estamos viendo, ¿verdad?, que se está refiriendo a 2 trompetas. 2 trompetas. Bien, como veíamos hace ratito, en los 2 cuernos, que es la venida, y lo que es la manifestación.
de Yeshua. Bien, entonces ahora continuamos. Dice, aquí nos dice que es de plata. La plata, ¿quién nos representa? Nos representa a Yeshua, de igual manera. Bien, te servirán para convocar a la comunidad y dar la señal de mover el campamento. Iban ellos a tocar 2 veces lo que son las trompetas, y de esta manera toda la comunidad se iba a acercar para poderse poner las pilas para mover el campamento hacia donde la nube los dirigiera. Cuando suenen las 2, se reunirá junto a ti toda la comunidad a la entrada de la tienda del encuentro. Pero cuando suene una sola, se reunirán contigo los principales jefes de millares de Israel. Entonces aquí nosotros estamos viendo que cuando suene solamente una, entonces iban a llegar los jefes, ¿verdad? Los jefes de los millares de Israel. Cuando toquéis a clamoreo, partirán los que acampan a oriente. Cuando toques a clamoreo por segunda vez, partirán los campamentos que acampan al mediodía. Tocaréis a clamoreo para partir. Entonces aquí nos está refiriendo, ¿verdad? Lo que es un tipo de toque para que precisamente ellos pudieran partir, para que ellos partan, para poder, tomar el camino. En cambio, para congregar la asamblea, tocaréis sin clamoreo. Dice, los hijos de Aarón, los sacerdotes, serán los que toquen las trompetas. Este será un decreto perpetuo para vosotros y para vuestras generaciones. Por eso nosotros sabemos que no todos tocamos shofar. O bueno, por ejemplo, cuando es la nueva luna, solamente el rabí es el que toca shofar, ¿verdad? Entonces, no todos estamos tocando el shofar, como en la fiesta de Yom Teruah. Ahí es muy diferente. Allí todos tocamos el shofar, porque todos tenemos que estar en alabanza, esperando precisamente que se manifieste Yeshua y poderlo recibir con alabanza. Por eso era tan importante. Bien, vamos a continuar. Dice, los hijos de Aarón, los sacerdotes de Aarón. Ok. Dice, esto será decreto perpetuo. Por eso nosotros lo seguimos haciendo. Cuando ya en vuestra tierra partáis para el combate contra un enemigo que os oprime, tocaréis las trompetas a clamoreo. Así se acordará Yahweh, vuestro Elohim, de vosotros, y seréis librados de vuestros enemigos. Entonces aquí nos viene a decir que también nuevamente se tocará el shofar cuando vayan a una batalla, para que el Eterno pueda escuchar y pueda Él precisamente darles la victoria. Entonces, nosotros cuando nosotros veíamos hace ratito alguna adversidad, es muy importante que toquemos el shofar. ¿Cómo tocamos el shofar? También se puede tocar, no siempre a lo mejor vamos a tener un cuerno de carnero o un shofar, pero podemos estar en alabanza o podemos estar hablando la palabra, compartiendo la palabra. Entonces eso es tocar el shofar, tocar el reino con nuestros labios. Y de esta manera, todos aquellos que nosotros que puedan ser tocados a través del sonido del shofar, pues como veíamos, no solamente va a llegar de una manera física, sino también va a ser espiritual. Entonces, por eso qué importante que nosotros podamos llegar a tocar el shofar de una manera que el Eterno quiere. Vamos a continuar.
En vuestros días de fiesta, solemnidades, neomenías, tocaréis las trompetas durante vuestros holocaustos y sacrificios de comunión. Así haréis que vuestro Elohim se acuerde de vosotros. Yo, Yahweh, vuestro Elohim. Entonces, nosotros vemos, ¿verdad?, que en vuestros días de fiesta. Por eso tocamos el shofar en cada fiesta Kadosh, en las solemnidades. Por ejemplo, dice Neumenías. Neumenías es precisamente lo que es inicio de luna o inicio de año lunar. A eso se refiere. Entonces, estamos cumpliendo precisamente con lo que el Eterno nos pidió. Tocaréis las trompetas. Entonces, vemos nosotros lo que es tocar las trompetas. Qué importante que nosotros podamos tocar el shofar, el reino de los cielos, y que podamos tocar así a otros de una manera espiritual, ¿verdad? Compartiendo, llegando a ellos precisamente lo que es el gozo, la esperanza, el consuelo de lo que es su palabra, y que en medio de la adversidad del momento crudo, en ese momento podamos reconfortarnos, fortalecernos en lo que es nuestro Elohim, que Él está atento a esos llamados, porque Él mismo lo puso, Él mismo lo pidió, y dijo Él, y es la manera en que nosotros nos comunicamos, no nada más entre nosotros en Keila, o de una manera en casa, cuando llega la luna nueva, y de esta manera nosotros pues tocamos nuestro shofar en casa, ¿verdad? Cuando todavía no estamos en Keila, pero ya una vez estando en Keila, ya se toca en Shul, ya se toca lo que es el shofar. De esta manera nosotros tenemos esa oportunidad de poder pues anunciar el reino que es Mashiach. De hecho, ahorita estábamos viendo precisamente que ya estamos en el tercer día del mes de Tamuz, que nos está hablando la cuarta luna. Entonces, nos está hablando precisamente acerca de lo que es el florecer, el ser fértil. Entonces, en este tiempo, el Eterno nos invitará a florecer, a ser fértil para Él. Entonces, de esta manera nosotros podemos recordar que la vida se abre paso siempre. La vida siempre se hace paso. Y al momento que se abre paso la vida, siempre está la oportunidad de florecer. La flor nos está hablando de las promesas de Yahweh. Entonces, el ser fértil, ¿qué significa ser fértil? Es ser humilde. Somos todos tierra, ¿verdad? Pero que podamos nosotros reconocer que no sabemos, reconocer que nos faltan muchas cosas de los dones del Ruach, precisamente para que el Eterno en ese reconocimiento, en esa debilidad que somos, Él se pueda manifestar. Y entonces de lo que viene a ser esa riqueza, entonces podamos ser esa tierra que el Eterno quiere, porque sabemos que Adonai se glorifica en la debilidad.
no se va a glorificar en la riqueza, se glorifica Él en la debilidad. Cuando nosotros le decimos a Adonai, yo no sé, pero tú puedes enseñar. Tú me puedes dar lo que yo necesito. Por eso Él es el gran yo soy y nos dará todo lo que nosotros necesitamos para que podamos continuar adelante, para poder llegar al camino, poder llegar a destino, que es el que el Eterno quiere que nosotros lleguemos a ese destino, a la meta, a poder terminar la carrera en su nombre. Ahim, toda nada a cada uno de vosotros que nos dio la oportunidad de pues poder compartir, ¿verdad? De escucharnos. Gracias al Eterno porque nos provió, nos dio lo que necesitábamos para poder dar este tema, ¿verdad? Gracias al Eterno porque nos dio ese apoyo y poder dar este tema a través de su cuerpo que es Mashiach. Entonces, pues, Ahim, solamente me resta darle las gracias nuevamente. Gracias al Eterno, Baruch Hashem, Adonai, porque Él es el que nos da todo. Y pues continuemos todos al sonido del shofar, atentos a su llamado y que nuestros labios siempre estén en Él. Les recuerdo lo que es el programa de La Voz de mi Corazón, el lunes a las 12 del día. Y pues hay que estar atentos por si acaso hubiera otro programa, otros programas, hay que estar atentos. Muchas gracias a todos, bendiciones en Adonai y pues continuemos disfrutando de lo que es ese sonido de shofar. Shalom, ubraja.